Florence Nightingale fue una enfermera británica del siglo XIX que revolucionó la enfermería y la atención médica. Durante la Guerra de Crimea, organizó un equipo de enfermeras y mejoró las condiciones en los hospitales militares, reduciendo drásticamente la mortalidad. Su trabajo mostró la importancia de la higiene y la organización en el cuidado de los pacientes. Nightingale fundó la primera escuela de enfermería y escribió numerosos textos que profesionalizaron la enfermería. Su legado ha influido en generaciones de enfermeras y en la salud pública. Hoy es recordada como la Dama de la Lámpara y es un símbolo de dedicación y compasión en el cuidado de los enfermos.